E te mau hoa here, e faʻaroʻo tāmau mai nei te reo o te tiʻaturiraʻa, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i te fārerei faʻahou ra i roto i te poʻipoʻi ʻāpī, te mahana ʻāpī tā te Atua ia e vaiiho mai nō tātou. E tē fārerei nei tātou, roto iho ā i teie nei haʻapurororaʻa nō niʻa i te parau o te haʻapiʻiraʻa tāpati, tē hōroʻahia mai nō tātou nō te hepetoma nei. Nō reira, tē faʻatae atu nei te tāpaʻo aroha ia ʻoutou pāʻatoʻa, e te mau motu o Pōrīnetia, mai Raro Mataʻi mā, tae mai te pae Tuamotu, te pae Nuʻuhiva mā, e ʻoia atoʻa i te Tuhaʻa Pae. ʻIa ora na i tō tātou fārereiraʻa, e ʻia ʻāmui tātou i roto i te aroha o te Atua. E nō tātou atoʻa i Niʻa Mataʻi nei, ʻia ora na e fāriʻi mai i te tāpaʻo o te aroha, e ʻoutou atoʻa, i roto i te mau fare utuuturaʻa maʻi, e te pae roto i te mau fare tāpeʻaraʻa, ʻia nehenehe ā te Atua ʻia tauturu, e ʻia tāmahanahana atoʻa mai ia ʻoutou, e ia tātou pāʻatoʻa i tāna ra parau mau. Nō reira, e rātere ai tātou te hōʻē tuatāpaparaʻa ʻāpī nō teie haʻapiʻiraʻa tāpati. E te manihini i rotopū ia tātou i te poʻipoʻi nei, ʻoia ia te ʻorometua Manate, e tāʻu nei e faʻatae nei te tāpaʻo o te aroha, ʻia ora na te ʻorometua Manate, fārereiraʻa, māuruuru te ʻāmuiraʻa mai. ʻIa ora na maitaʻi, taeaʻe Sam, tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi, māuruuru atu i te Atua, nō teie mahana ʻāpī, mahana maitaʻi, ʻo tāna i hōroʻa mai, ʻia nehenehe ā tātou pauroa, tae noa atu i te mau feiā atoʻa e mātaʻitaʻi mai nei, faʻaroʻo mai nei ia tātou, i roto i teie nei tuatāpaparaʻa i te parau nā te Atua. E nā te Atua hau ʻoia e arataʻi tātou, e tauturu ia tātou, i roto i te māramaramaraʻa i te parau nō tōna parau. E haʻamaitaʻi atoʻa tātou i te Atua, i tō tātou fārereiraʻa, i tō tātou mau taeaʻe, ia Mauna, tae noa atu te mau hoa atoʻa, i roto i te pū o te tiʻaturiraʻa, e māuruuru atoʻa i te fārereiraʻa i tō tātou taeaʻe, ia Tioti. ʻOia, ʻoia mau te ʻorometua, e te piti o tā tātou manihini, ʻoia ia te taeaʻe Tioti Laku, mai te motu Tuamotu mai, ʻia ora na te taeaʻe, māuruuru atoʻa i te ʻāmuiraʻa mai, e te fāriʻiraʻa mai i te aniraʻa. Māuruuru. E ʻia ora na paʻi tātou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, māuruuru tātou i te fārereiraʻa, māuruuru tātou i te Atua, e tātou pāʻatoʻa ʻo tē peʻe mai i roto i teie nei faʻanahoraʻa haʻapurororaʻa rātio, LVDL, e haʻamāuruuru atoʻa mai te Atua, tātou i te Atua i te mea te aho ora, tāna hōroʻa mai ra, tāna parau moʻa, e te mau maitaʻi atoʻa tāna e niʻiniʻi mai nei ia tātou nei, māuruuru te mau feiā e peʻe mai ra, māuruuru atoʻa te mau feiā haʻapaʻo pitopito, e haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa, te ʻorometua Manate, tō tātou taeaʻe Anselme, e ʻia arataʻihia tātou i te Vārua o te Atua i roto i tāna ra parau. Māuruuru. ʻOia, māuruuru, taeaʻe Tioti, ʻia ora na atoʻa te taeaʻe Mauna, ʻo tē haʻapaʻo mai nei tā tātou mau mātini haʻapurororaʻa. Nō reira, māuruuru. E te poʻipoʻi ā, e tāmau ā tātou i te tuatāpaparaʻa, te parau o te haʻapiʻiraʻa tāpati, e i niʻa i terā upoʻo parau nō te ʻāvaʻe tā tātou i haere mai nei, e tē nā ʻō ra ē, i niʻa i te parau nō te hiʻoraʻa, nō te mau hōhoʻa, e te mau taipe, tā tātou e nehenehe e ʻite, i roto i te Pīpīria, e nehenehe tātou e ʻite nāhea ʻia tuatāpapa i te mau parau tohu atoʻa o te Pīpīria. Nō reira, tā tātou ia tumu parau rahi, nō te tau ʻāvaʻe e toru tā tātou e rātere atu nei. Nō reira, e maitaʻi ia tātou i roto i te parau nō te haʻapiʻiraʻa tāpati i teie mahana nei. E te tahi atoʻa faʻahaʻamanaʻoraʻa, tā e hinaʻaro e hōroʻa atu i teie nei taime, e hou tātou e haere atu i mua, e tuʻu tātou i tā tātou tuhaʻa ʻohipa i roto i te rima o te Atua. Pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova. Nō tō ʻoe here, tō ʻoe aroha faito ʻore, e mātou te taʻata nei. ʻO ʻoe te mana e poiete, e hāmani, te mau mea atoʻa e vai nei. ʻUa vaiiho atoʻa mai ʻoe te mau faʻanahoraʻa, te mau arataʻiraʻa, te mau haʻapiʻiraʻa e au nō te haereʻa o te taʻata, ʻia maitaʻi ʻoia. ʻĀreʻa rā, ʻua topa tō mātou nei ao i roto i te hara, ʻaita rā ʻoe e faʻaruʻe ia mātou, tē vai nei ā tā ʻoe parau, tē au i heheuhia. Nō reira, māuruuru nō teie nei tuatāpaparaʻa o te haʻapiʻiraʻa tāpati i teie poʻipoʻi nei. Tauturu mai ʻoe ia mātou, e nō reira, ani mātou te haʻamaitaʻi nō te ʻorometua Manate, te taeaʻe Tioti, ʻo tē riro e rautī mai i teie nei tuhaʻa ʻohipa. E haʻamaitaʻi atoʻa mai rā ʻoe, tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine, te mau taʻata tupu atoʻa, e ʻāpeʻe mai ra i teie tuatāpaparaʻa. ʻIa tauturu ʻoe ia mātou i te parau mau nā ʻoe, e ʻo tō parau noa hoʻi te parau mau. ʻIa arataʻihia rā mātou pāʻatoʻa i te mana o te Vārua Maitaʻi. I te aroha mai ra i tā mātou pure, faʻataʻa i tā mātou hara, tā mātou ʻino, e ani atu e mātou i teie nei pure i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora. ʻĀmene. Nō reira, te ʻīrava tāmau, te ʻīrava tumu i hōroʻahia mai nō tātou, nō te hepetoma tā tātou i ʻōmua mai na. Terā ia i roto i te Taramo, Taramo e 67, e te ʻīrava 3 e te ʻīrava 4. Taramo 67, te ʻīrava 3 e te ʻīrava 4. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻia haʻamaitaʻi te mau taʻata atoʻa iā ʻoe, e te Atua ē. ʻIa haʻamaitaʻi tahi te taʻata atoʻa iā ʻoe. ʻIa ʻoaʻoa te mau ʻētene, e ʻia hīmene i te ʻoaʻoa. Nā ʻoe hoʻi e haʻavā i te mau taʻata mā te parau au, e te mau ʻētene o te fenua nei, nā ʻoe e arataʻi. Tā tātou ia ʻīrava tumu i hōroʻahia mai nō te hepetoma nei, e hou tātou haere mai ai nei te tumu parau nō teie poʻipoʻi, nō teie mahana nei, e ʻia nehenehe vau i te ʻorometua Manate, ʻia nehenehe e faʻahaʻamanaʻo mai te mau tumu parau, e haʻapiʻiraʻa tā tātou hiʻo mai, te ʻimi te ʻōmuaraʻa mai o te hepetoma. Māuruuru. E, māuruuru maitaʻi, taeaʻe Anselme, e. Mai te ʻōmuaraʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i teie hepetoma, tē tuatāpapa nei tātou te piti o te tuhaʻa i roto i te parau nō te mau taramo. ʻUa ʻite tātou ē, i roto i te Pīpīria, ʻua faʻataʻahia e piti puta, mai te puta Taniera e ʻo ʻApotarupo, nō te tātara huʻahuʻaraʻa ia i te parau nō te mau parau tohu. Teie rā, tē vai atoʻa ra te tahi mau taʻo ʻo tei au ʻia tuatāpapahia i roto atu ā te tahi mau puta taʻa ʻē o nā puta e piti. I teie hepetoma aʻenei, e tae noa atu i teie hepetoma, tē tuatāpapa nei tātou i te parau nō te mau taramo. Tē ʻite nei tātou ē, tē vai atoʻa ra te tahi mau tātararaʻa o te parau tohu e ʻitehia ra i roto i te mau taramo. Teie rā, ʻua ʻite tātou ē, te tuhaʻa mātāmua i tuatāpapahia nei tātou, i roto i te parau nō te mau taipe, e te mau hōhoʻa e hōroʻahia nei, tē ʻite ra tātou ē, i roto i tā tātou ʻīrava tāmau ē, ʻo te Atua tei arataʻi, tei faʻanaho i te parau nō te oraraʻa o te taʻata. ʻIa au i tōna hinaʻaro, nō te maitaʻi o rātou. ʻUa ʻite rā tātou ē, i roto i te mau manaʻo atoʻa i hōroʻahia mai i roto i nā puta e piti o te parau tohu, Taniera rāua ʻApotarupo, tē ʻite nei tātou ē, te ʻāʻamu o te taʻata, e te faʻahuʻahuʻaraʻahia e te Atua i te mau fifi e ʻitehia ra i roto i te nūnaʻa o te Atua. Mai te ʻōmuaraʻa, mai tāna hoʻi e faʻahiti mai nei, Taniera, ʻua ʻōramahia ʻoia, nō te faʻaʻite ia tātou ē, ʻo te Atua tei arataʻi, nāna e faʻatere i te oraraʻa o te taʻata. E ʻua tuatāpapa atoʻa mai tātou inanahi nei, te parau ia, nō teie tumu parau i raro aʻe i tōna ʻāvae. E aha tā teie nei tumu parau e haʻapiʻi nei ia tātou, ʻua hiʻo mai tātou inanahi nei, te parau ia nō te tiʻaraʻa o te ʻenemi o te Atua, o Tātane. ʻIa taiʻo na tātou i roto i te puta Iopa, nā Iopa e faʻataʻataʻa maitaʻi ia tātou ē, e aha te ʻohipa tā Tātane i rave. ʻUa parau mai, ʻua parau atu ra Iehova ia Tātane, i roto ia Iopa i te pene 1 ʻīrava 7. Mai hea mai ʻoe? ʻUa parau mai ra Tātane ia Iehova, nā ʻō mai ra, mai tōʻu haʻaʻati haereʻa e te haere noa ra i niʻa i te fenua nei. Tē ʻite nei tātou ē, tei roto Tātane i teie nei ao tā tātou e ora nei, terā rā, haʻamanaʻoraʻa ia ia tātou ē, ʻo vai te fatu mau o teie nei ao. Maoti te rauraʻa o te ʻohipa e ʻitehia nei i roto i tō tātou nei oraraʻa, tei raro aʻe noa hoʻi teie nei ao i te rima mana hope a tō tātou Fatu Ietu Metia. Terā rā, e au ia ia tātou ʻia aha? ʻIa pūhapa ʻāmui tātou i raro aʻe i tōna pererau, e reira tātou e fānaʻo ai te mau haʻamaitaʻiraʻa, e tae noa atu i te tahi mau parau faʻahiahia, tāna ia e hinaʻaro e hōroʻa mai nō tātou. E nō reira, eʻita tātou e tātarahapa, ʻia pūhapa tātou i roto i te Atua, nō te mea, ʻua faʻataʻataʻa maitaʻi te Atua, nā roto i tāna parau, te tahi vāhi maitaʻi nō tātou. E reira atoʻa te Atua e aha, e faʻaʻāpī faʻahou i te mau mea atoʻa i poietehia e ana. Nō reira, terā ia te tahi tiʻaturiraʻa pāpū tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai, i roto ia te parau nō teie nei oraraʻa tā tātou e ora nei. Nō te mea i muri mai, te parau ra, te parauhia, te parau atoʻahia ra ē, pauroa tātou e pohe, ʻoia nei. ʻOia nei. Terā rā, i muri mai te pohe, tē vai ra hōʻē tiʻa faʻahouraʻa, hōʻē tiʻaturiraʻa pāpū ai ē, tē vai ra te ora mure ʻore tā te Atua i faʻataʻa nō ʻoe te taʻata nei. Teie rā, nā ʻoe rā e faʻaoti i teie mahana. Nā tātou e faʻaoti i teie mahana i tō tātou parau. Tā te Atua rā, nō te faʻaʻiteʻite noa ia tātou, nō te haʻapiʻi noa ia tātou, e te toeʻa, nā tātou ia e rave i te tahi faʻaotiraʻa. Terā ia paʻi te tahi mau manaʻo, faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou i te mea tā tātou e tuatāpapa iho nei. ʻOia, māuruuru roa e te ʻorometua. Nō reira, haere mai tātou i te tumu parau nō te mahana nei, mai te mea ra, e taime poto roa tō tātou e vai ra, e 30 miniti noa nō te tuatāpaparaʻa. I niʻa i te tumu parau nō te poʻipoʻi nei, i niʻa i te parau nō te uaina e te toto. Te pape vine e te toto. Te ʻīrava i hōroʻahia mai nō tātou i heheuraʻa, i tuatāpaparaʻa, i faʻaauraʻa, i roto ia te ʻīrava mātāmua, te Taramo 75, e rave mai tātou te ʻīrava 7 e te ʻīrava 8. Taramo 75, ʻīrava 7 e te 8. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻo te Atua iho rā te haʻavā, ʻo te faʻahaʻehaʻa i te tahi, e ʻua faʻateitei i te tahi. E te ʻīrava 9, tē nā ʻō ra, tei te rima o Iehova hoʻi te hōʻē ʻāuʻa, ʻua ʻī i te uaina ʻuteʻute, ʻua ʻānoʻihia. Nāna e niniʻi haere i te reira. ʻĀreʻa te ota ra, nā te feiā paieti ʻore atoʻa ia o te fenua nei e ʻuʻumu e inu. E te piti o te taiʻoraʻa tāʻu i tāpeʻa mai nō tātou, terā ia i roto i te ʻApotarupo i te pene 14, mai te ʻīrava 9 e tae mai i te ʻīrava 12. ʻApotarupo, pene 14, mai te ʻīrava 9 e tae mai i te 12. Tē nā ʻō ra, ʻua peʻe mai ra te toʻotoru o te merahi ia rāua ra i te piʻihuaraʻa te reo ē, ʻo te haʻamori i te puaʻa e tōna ra hōhoʻa, e tei iāna te tāpaʻo tei niʻa i tōna rae, e ʻaore ia tei te rima, e inu ia ʻoia i te uaina faʻariri a te Atua ra, ʻo tei niniʻihia mā te ʻānoʻi ʻore i roto i te ʻāuʻa riri nāna ra. E haʻamāuiuihia ʻoia i te auahi e te tofiri, i mua i te aro o te mau merahi moʻa ra, e i mua hoʻi i te aro o te ʻĀrenio ra. E tiʻa te au auahi i māuiui ai rātou ra i te peʻeraʻa i niʻa e a muri noa atu, e ʻore roa e faʻaea tō rātou māuiui i te ruʻi e te ao, tō te haʻamori i te puaʻa e tōna ra hōhoʻa, e te fāriʻi i te tāpaʻo o tōna ra iʻoa. E te ʻīrava 12, teie te faʻaʻoromaʻi o te feiā moʻa, ʻo tei tāpeʻa i te parau a te Atua, e te faʻaroʻo ia Ietu ra. Nō reira, te tahi ia parau tohu tā tātou i taiʻo nei i roto i te Taramo, e faʻahiʻoraʻa i roto i te ʻApotarupo. E taeaʻe Tihoti, e aha te mau manaʻo e nehenehe e tāpeʻa mai, e haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie mahana nei, i teie parau tohu? Māuruuru te uiraʻa, mon frère. E teie nei ia te mea pāhonoraʻa ia i roto ia te Taramo 70, ʻīrava 7, ʻīrava 8 o te Taramo pene 75, tē haʻapāpūhia mai ra te parau, ʻeiaha tātou e manaʻo e ʻāuʻa uaina hoʻi teie, ha? ʻIa paʻi tātou manaʻo e ʻāuʻa paʻi e uaina. E taipe te reira, e hōhoʻa te reira, symbole, ha? E hōhoʻa teie nō te parau paʻi nō te ʻinoraʻa o te taʻata, ʻoia hoʻi, tē vai ra te tātararaʻa te parau ē, te uaina maitaʻi, e te uaina ʻino, te uaina faʻahōpuehia. I roto nā hōhoʻa e piti, tei roto ia tātou i te tātararaʻa a Ietu i teie nei faʻanahoraʻa nō te parau nō te uaina maitaʻi, haʻamanaʻo ra tātou te mea taui ai ʻo Ietu i te pape, e riro mai nei ei uaina. Manaʻo, e faʻahoʻi paha te uiraʻa, e iho i te ʻorometua Manate, te ʻorometua Manate, tē ʻite nei ʻoe e hōroʻa mai manaʻo, e iho i te tau ʻīrava e piti tā i taiʻo atu nei te ʻōmuaraʻa. Māuruuru, te ʻorometua. E, māuruuru maitaʻi. Tē ʻite nei tātou ē, i roto paʻi i teie nā, teie Taramo, e tae noa atu i teie nei puta ʻApotarupo tā ʻoe i taiʻo iho nei, tē faʻahitihia ra paʻi te parau nō te mana hope o te Atua. Tei raro aʻe teie nei ao i te raveraʻa a te Atua. Nō te haʻateiteiraʻa, ʻaore rā nō te faʻahaʻehaʻaraʻa. ʻUa ʻite tātou ē, i roto i te parau a te Atua, tē piʻi nei te Atua ia tātou, ʻia ʻimi tātou i te mana, i te pūai, ʻeiaha i roto i tō tātou oraraʻa, ʻeiaha i roto i tō tātou ʻaravehiraʻa, i roto rā i te mana o te Atua. Nā roto ia i te haʻapaʻo maitaʻiraʻa tātou i tō tātou Atua. E te reira, e arataʻi atoʻa ia tātou i roto i te paʻariraʻa ia o te Atua, nā roto i te faʻaturaraʻa. ʻIa hiʻo mai nei tātou i roto paʻi i teie mau ʻīrava tāʻu i taiʻo iho nei, tē faʻahitihia ra paʻi te parau nō te ʻāuʻa. Nehenehe tātou e parau ai ē, e taipe te reira, ā? ʻAore rā e manaʻo te reira, nō te haʻapāpūraʻa ia tātou ai ē, ʻua faʻaʻohipa te Atua i te reira, nā roto i te raveraʻa i te ʻōroʻa, tā te Fatu Ietu Metia i haʻapiʻi i tāna mau pipi, e ia tātou atoʻa. ʻUa ʻite rā tātou ai ē, e aha paʻi te auraʻa o teie nei faʻanahoraʻa tāna i rave. Maoti rā, tē ʻimi, ʻua faʻanaho te Atua Ietu Metia i te tahi faʻanahoraʻa ʻāpī nō tātou, nō ʻoe te taʻata nei, ā? Nā roto i te faʻahaʻehaʻaraʻa i tō tātou ʻāʻau, nā roto i te aniraʻa i te tātarahapa, te faʻaʻīraʻa hara. E ʻia taui atoʻa ia tātou i tō tātou ʻāʻau. Nō reira, mau taipe teie e faufaʻa rahi roa i roto i tō tātou nei, i roto i te ʻeufueraʻa tātou i te pae vārua i tō tātou Atua. Te parau ia paʻi e māʻitiraʻa pāpū, māʻitiraʻa maitaʻi te reira. ʻUa ʻite rā tātou ē, tē faʻahoʻi atoʻa nei Ietu Metia i te reira ʻohipa iāna iho, iāna iho, ā? Nā roto ia i tāna tūtia i hōroʻa ai i tōna oraraʻa, nā roto i te faʻaroʻo, e nā roto atoʻa ia i te auraroraʻa. ʻIa hoʻi nei mai tātou i niʻa iho i roto i te puta ʻApotarupo, tē piʻi ra ia te Atua ia tātou ai ē, ʻia haʻapaʻo maitaʻi tātou, nō te aha? Nō te mea, ʻia ʻāmui ana tātou i roto i teie mau faʻanahoraʻa tano ʻore a te Atua, e aha ia tā tātou e fānaʻo? E fānaʻo tātou i te tahi mau ʻohipa fifi mau i roto i tō tātou oraraʻa, nō te mea, ʻua rave tātou i te ʻohipa ʻino, ʻua rātere tātou i roto i te rima o te ʻenemi, ʻua faʻaoti tātou i tō tātou oraraʻa, e peʻe tātou i te ʻenemi, e rave tātou i te mau ʻohipa tano ʻore. Nō reira, eʻita ia te Atua e nehenehe e fāriʻi noa ia tātou, nō te mea ʻua faʻaoti ʻoe i roto i tō ʻoe ʻāʻau, e rave ʻoe i te hinaʻaro a tō ʻoe ʻāʻau, nā roto i te arataʻiraʻa a te ʻenemi. Tā te Atua rā hinaʻaro te Atua e pūhapa roa i roto i te hohonu mau o tō ʻoe ʻāʻau, ʻia nehenehe teie ʻāpī, teie faʻanahoraʻa ʻāpī, ʻia piha mai, mai roto mai tō tātou ʻāʻau. E te mea tā te Atua e tītau ra nō tātou, e reira te faʻahiahiaraʻa e ʻitehia ai i roto i teie mau mea. Nō reira, i roto i nā ʻēpiti tātararaʻa, tē hinaʻaro nei te Atua e hōroʻa i te faʻanahoraʻa ʻāpī, e i roto rā te puta ʻApotarupo, te mea ia tā te taʻata e pātoʻitoʻi ai i te faʻanahoraʻa ʻāpī tā te Atua hinaʻaro nō te taʻata nei. Nō reira te Atua e haʻamau ai teie nei ao, nā roto i te tahi haʻavāraʻa. ʻIa, māuruuru, te ʻorometua, terā, e aha, e au te haʻapiʻiraʻa tāpati, te faʻaʻite e toʻohia mai ra, mai te mea ra roto teie tau, teie taime, teie uʻi tā tātou e ora ra, tā tāua e fārerei ra, e paraparau ra i te taime nei. Mai te mea ra tē ʻitehia ra, roto i te oraraʻa paʻi, tō taiete ānei, roto i te oraraʻa mōrare, te oraraʻa o te taʻata i roto i te mahana nei, ʻua taupupū roa, ʻua ʻānoʻi roa, e tē vai ra te tahi mau ʻohipa ʻāpī tā tātou i ʻite ra i te tupuraʻa, tei taʻa ʻē roa i te parau nā te Atua. E tē vai ra ānei te tahi tūʻatiraʻa, i roto i te mau parau faʻaara, tā te Atua e hinaʻaro e faʻaara nei mai roto mai te parau o te mau merahi, te toru o te merahi, o te ʻApotarupo, te ʻorometua Manate. ʻOia mau, mai tāʻu vau e faʻahiti aʻenei nō tātou. ʻIa taiʻo ana tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 14, ʻīrava 12, tē faʻahiti nei te Atua ia tātou te tahi parau faʻahiahia roa. Nō ʻoe hoʻi rā te taʻata teretetiano, e tae noa atu i te mau feiā atoʻa e mataʻu i te Atua. E? Tē nā ʻō ra paʻi terā ʻīrava ē, teie te faʻaʻoromaʻi a te feiā moʻa, tei haʻapaʻo i tāna parau, e te faʻaroʻo a Ietu. Tē taʻa maitaʻi ia tāua i teie mahana ē, ʻo vai te mau feiā, ʻo vai paʻi te mau feiā moʻa i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua. E ʻere terā mau feiā tei rave i te ʻohipa maitaʻi i roto i tō rātou oraraʻa. E ʻere terā mau feiā tei hōroʻa i tō rātou oraraʻa nō te taʻata nei, i roto i teie nei ao. ʻAita. Tā te Atua, maoti rā terā ia mau feiā tei haʻapaʻo, tei tāmau i te haʻapaʻo i te parau a te Atua, te mau faʻaueraʻa a te Atua, te ture a te Atua. E muri mai, te peʻeraʻa ia ia tātou i te faʻaroʻo a Ietu. Tōna auraʻa, te mau ʻohipa atoʻa tā Ietu i rave i roto i teie nei ao, e au atoʻa ia tātou ʻia nā reira i te taʻahi. ʻUa ʻite rā tātou ē, i roto i teie nei ao, mai tā tāua hoʻi ʻīrava ʻōmuaraʻa nō teie poʻipoʻi e faʻahiti nei, terā paʻi manaʻo ē, nō te aha paʻi te mau feiā ʻino, e maitaʻi noa ai rātou, e te feiā maitaʻi, tē ʻino noa ra rātou. Terā ia parau ē, terā ia mau taʻata parautiʻa, e te mau taʻata parautiʻa ʻore. Te mau taʻata parautiʻa ʻore, tē maitaʻi noa ra rātou, tē moni noa hia rātou. ʻĀreʻa rā te taʻata parautiʻa, terā ia mau taʻata haʻehaʻa, mau taʻata ʻo tei hāmani ʻino noa hia, ʻo rātou ia terā e fifi noa ra. Haʻamanaʻo maitaʻi rā tātou, i roto i te parau a te Atua, i roto iho ā rā teie taramo, tē haʻapiʻi nei te Atua ia tātou, ʻeiaha tātou, ʻeiaha paʻi horuhoru i tō tātou ʻāʻau. Terā rā, e ʻere te mea ʻōhie, ʻia pūhapa rā tātou, ʻia ʻimi ʻūʻana anaʻe tātou i te Atua, e reira tātou e ʻite ai i te faʻanahoraʻa maitaʻi tā te Atua nō te taʻata nei. Nō reira, ʻo te Atua te haʻavā pūai aʻe. Nāna e haʻamanaʻo ia tātou, e noa atu te mau faʻanahoraʻa o teie nei ao, tā te taʻata e rave nei, mau faʻanahoraʻa tano ʻore, ʻua ʻite rā tātou ē, ʻua faʻaea noa hoʻi te Atua i niʻa iho i tōna tiʻaraʻa Atua mana hope. ʻAita i taui noa aʻe. E tītau manihini nei te Atua ia tātou ʻia aha? ʻIa haere tātou i raro aʻe iāna. ʻIa pūhapa tātou i raro aʻe tōna pererau. Nā te Atua e arataʻi i tō tātou oraraʻa i roto i te ʻino, i roto i te maitaʻi, nō tōna hanahana, e nō tōna maitaʻi. ʻIa noaʻa anaʻe ia tātou te reira, ʻua riro ia tātou mai teie mau ʻaito o te faʻaroʻo, ʻo tei pāpaʻihia i roto i te Pīpīria. ʻO rātou tei aha? ʻO rātou atoʻa tei haʻamāuiuihia. Nō te mea rā, ʻua tiʻaturi rātou, ʻua haʻamau rātou i tō rātou nei tiʻaturiraʻa i roto i te mana hope o te Atua. Noa atu i te Atua e vaiiho ia rātou i roto i te fifi, tē vai ra rā hōʻē mahana, e faʻatiʻa mai te Atua ia rātou. Nō reira, tē ʻite nei tātou ē, te manaʻo faʻahiahia i roto i te ʻāʻamu o te taʻata. Tei roto te ʻāʻamu o te taʻata nei i te rima o te Atua. Nā te Atua e haʻavā i te parautiʻa, e te parautiʻa ʻore. Nā te Atua e hōroʻa mai te maitaʻi nō ʻoe te taʻata, nō ʻoe te taʻata i auraro i te Atua. E nā te Atua e haʻavā atoʻa te mau taʻata atoʻa tei ʻore i auraro i tāna mau faʻanahoraʻa. Nō reira, e vaiiho tātou i te reira i roto i te rima o tō tātou Atua. ʻOia, māuruuru roa e te ʻorometua Manate, e te uiraʻa tā e hinaʻaro e hiʻo mai tāua, i roto i te Mataio i te pene 26, mai te ʻīrava 27 e tae mai i te ʻīrava 29. Mataio, pene 26, ʻīrava 27 e tae mai i te 29. E ʻite atoʻa mai tāua te parau nō te ʻāuʻa, e teie te mea rā, i roto ia i terā ʻōroʻa tā te Fatu i haʻapaʻo e tāna ra mau pipi. Nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻua rave ihora hoʻi ʻoia i te ʻāuʻa. Haʻamaitaʻi atura i te Atua, tuʻu atura ia rātou ra. Nā ʻō atura, ʻa inu ʻoutou atoʻa, ʻo tōʻu ia toto, e toto nō te faufaʻa ʻāpī, i hāmani-hia nō te taʻata e rave rahi, ʻia matara te hara. E te ʻīrava 29, e faʻaʻite atu vau ia ʻoutou, teie au ʻaore ʻa inu faʻahou i tō roto i te vine, e tae noa atu i te mahana e inu ai au e ʻoutou atoʻa i te uaina ʻāpī i te pātireia o tāʻu Metua ra. Teie, mai te mea ra, e aha te pāhonoraʻa tā Ietu e hōroʻa mai ra nō tātou nā roto mai te ʻīrava. Māuruuru, te ʻorometua Manate. E, māuruuru maitaʻi, ā, ʻoia mau, teie haʻamauraʻa te Atua i teie nei ʻōroʻa, ā? E taipe teie nō terā ia faufaʻa ʻāpī, faufaʻa ʻāpī i roto i te parau nō te mure ʻoreraʻa o te oraraʻa o te taʻata, ā? E reira Ietu Metia e hōroʻa ai tāna mau pipi i te pane e te uaina, mai te tahi ia taipe o tōna tino e tōna toto. ʻO tā tātou ia e hinaʻaro ra i teie mahana, hinaʻaro nei te taʻatoʻaraʻa o te taʻata, e ora ʻoia i pīhaʻi iho i te Atua, e ora i roto i te maitaʻi o te Atua, e ora i roto i te faʻanahoraʻa maitaʻi tā te Atua i faʻataʻa nō ʻoe, nō ʻoe te taʻata nei i roto i teie nei ao. E aha ia tōna auraʻa, e aha paʻi te auraʻa o teie mau taipe, ʻaore rā teie raveraʻa a Ietu Metia. Mai tāʻu i parau i muri mai, i muri nei, tē hinaʻaro nei Ietu Metia, nāhea parau na, e haʻamau teie ʻohipa, e haʻamau teie ʻohipa ʻāpī, nā roto iāna, nā roto iāna. Nō te mea e aha tā Ietu Metia e haʻapiʻi i tāna mau pipi i terā ra pō? ʻUa haʻapiʻi Ietu Metia i te aha? Te parau nō te tātarahaparaʻa. Te tātarahaparaʻa, ʻo te hōʻē ia faufaʻa e vai nei i roto i te pātireia o te Atua. E ʻaita te Atua e nehenehe e faʻataʻa ʻē i tōna aroha, e tae noa atu i te tātarahaparaʻa. Nō reira, tē ʻite ra tātou ē, mai te peu ē, e aroha tātou i tō tātou mau taʻata tupu, tōna auraʻa, e tātarahapa atoʻa tātou, e fāʻī tātou i tā tātou mau hapehape i rave i niʻa iho ia rātou, ʻaore rā ʻo rātou tē rave mai, ʻo rātou tē rave mai i niʻa iho ia tātou. Te parau ia nō te tahi tauiraʻa o te ʻāʻau, ʻia nehenehe atoʻa tātou e aha, ʻia hōʻē ā tātou e te Atua. Terā tā te Atua hinaʻaro, ʻia rave noa atu ā tātou i tā tātou mau hinaʻaro, e taʻa ʻē noa atu ai tō tātou raveraʻa e tā te Atua, ʻaita te Atua hinaʻaro i te reira, hinaʻaro te Atua, ʻia te mea tāna i rave, te mea atoʻa ia tāna e hinaʻaro e tuʻu atu i roto i tō tātou ʻāʻau. ʻIa rave anaʻe tātou i te hinaʻaro o te Atua, e au te Atua ia tātou nō te mea, ʻua hōʻē ia tō tātou ʻāʻau e te Atua. Nō reira, tē hōroʻa nei Ietu Metia te tahi ʻēʻa ʻāpī, te tahi ʻēʻa ʻāfaro, te tahi faʻanahoraʻa maitaʻi nō tātou te taʻata nei, ʻia nehenehe tātou e tūʻati, ʻia nehenehe tātou e tāhōʻē i roto iāna. Nā roto i te aha? Nā roto i te pupuraʻa tūtiʻaraʻa tātou i tō tātou nei oraraʻa, tō tātou nei tino, nō te tautururaʻa i te tahi, te tahi. Nā roto i te faʻaroʻo, e te auraroraʻa. E pauroa te reira mau ʻohipa, ʻua haʻamauhia ia i roto i te toto o te faufaʻa ʻāpī a Ietu Metia. Nō reira, e piʻiraʻa teie nā Ietu Metia ʻia maʻiti tātou iāna, mai te Fatu o te Fatu, e te tahi Faʻaora, ʻia nehenehe tātou ʻia tāhōʻē iāna i roto i te auraroraʻa e te hereraʻa. ʻOia, māuruuru roa e te ʻorometua Manate, mai te mea ra ʻua tae tātou i te taime hopeʻa i faʻataʻahia nō tātou i teie poʻipoʻi nei, e māuruuru mau manaʻo e hōroʻa mai, e te ʻorometua Manate, te manaʻo hopeʻa, ʻōpaniraʻa i teie tuatāpaparaʻa i teie poʻipoʻi nei, e nā ʻoe e faʻaoti mai tō tātou pure. Māuruuru. E te tahi manaʻo ʻōpaniraʻa nō tātou. Mea roa nā ʻō terā ʻīrava i roto hoʻi paʻi te Iosua i te pene 24, pene 24, ʻīrava 15. Te mea maʻiti ʻoutou, ʻo vai tā ʻoutou e haʻamori. Te mea ʻō ra Iosua ē, ʻo vau e tōʻu nei ʻutuāfare, e haʻamori mātou i te Atua ra. Tōna auraʻa, i roto i te oraraʻa o Iosua, noa atu te mau tāfifiraʻa o te oraraʻa, noa atu te mau amuamuraʻa o te nūnaʻa, ʻua rave ra ʻo Iosua te tahi faʻaotiraʻa, ʻeiaha nō te taʻatoʻaraʻa o teie nei mau taʻata. ʻUa rave ra ʻōna te tahi faʻaotiraʻa paʻari, e haʻamau ʻōna i tōna tiʻaturiraʻa i roto i te Mesia, noa atu te pohe e tae mai i roto i tōna oraraʻa, noa atu te fifi e tomo mai i roto i te mau faʻanahoraʻa tāna i rave nō tōna ʻutuāfare, e maʻiti noa hoʻi ʻōna i te Atua. E nā te reira atoʻa e haʻapiʻi ia tātou ē, ʻo vai tāna e auraro, ʻo vai tāna e mataʻu nei? Mataʻu ānei ʻōna i te taʻata, ʻaore rā e mea mataʻu ʻōna i te Atua? ʻUa ʻite pāpū ra tātou ē, ʻua haʻapiʻi Ietu Mesia ia tātou nā roto i teie nei rāveʻa, i roto i te Mataio i te pene 26. Terā ia te ʻēʻa mau. Te faʻanahoraʻa maitaʻi tā te Atua. E Atua Ietu Mesia. ʻO ʻoia ia tei haʻapiʻi ia tātou te rāveʻa, nehenehe ia tātou e ora. Nā roto i te aha? Nā roto i te faʻahaʻehaʻaraʻa. ʻImi noa atu ai tātou nō te vāvāhi te tahi, te tahi. Nā te faʻahaʻehaʻaraʻa anaʻe e nehenehe e tūpohe teie nei tirotiro ʻino. ʻIa ʻore anaʻe tā te taʻata nei e faʻahaʻehaʻa i tōna ʻāʻau, e ʻore te ʻoaʻoa, e ʻore te maitaʻi e noaʻa iāna. Maoti, ʻia haere tātou i raro, ʻia peʻe tātou iā Ietu Metia. ʻĀreʻa rā tō te tahi pae, mea au ʻana rātou terā e mau faʻanahoraʻa ʻite-noa-hia paʻi, ā? Parau-noa-hia i tō ʻoe maitaʻi, parau-noa-hia i te tahi mau faʻanahoraʻa maitataʻi atoʻa. Terā rā, haʻapaʻo maitaʻi tātou, e ui ā tātou ʻia hiʻopoʻa maitaʻi, tei raro aʻe nei te faʻatereraʻa a te Atua, ʻaore rā te faʻatereraʻa a te taʻata nei. Nehenehe paʻi te taʻata e haʻaturori i te ʻāʻau o te taʻata, te feruriraʻa o te taʻata, nā roto i te haʻamoriraʻa rātou i te Atua, i roto rā te hohonu mau tō rātou ʻāʻau, tē rave nei rātou te faʻanahoraʻa tano ʻore. Nō reira, mau haʻapiʻiraʻa faʻahiahia ana te reira nō tātou, nō te arataʻiraʻa ia tātou i roto i te hohonu mau o te Atua. Nō te mea tā te Atua hinaʻaro, haʻapiʻi ia tātou i te parau mau, haʻapiʻi ia tātou i te ʻāfaroraʻa i roto i tōna hinaʻaro. Tē ora nei tātou i te pae hopeʻa ra o teie nei ao. ʻO vai tā tātou e auraro, ʻo vai tā tātou e faʻaroʻo? Teie mau taʻata moni, e moni tā rātou, ʻaita rā e rāveʻa tō muri mai, ʻaore rā tā Ietu, ʻaita hōʻē e faʻanahoraʻa maitaʻi tāna i rave mai nō te taʻata nei, i au te manaʻo o te taʻata. I roto rā te mea tāna i rave, faʻahaʻehaʻaraʻa, i roto i te parau nō te tātarahaparaʻa, ʻua noaʻa iāna i te aha, te perapaʻi o te ora mure ʻore, ʻo tāna ia hinaʻaro e pūpū i roto i tō tātou rima, i roto i tō tātou oraraʻa. Nō reira, terā ia te tahi mau manaʻo hopeʻa tāʻu e nehenehe e faʻaitoito atu ia tātou, e ʻia maitaʻi tātou i roto i te roaraʻa o te mahana. Tē pure nei tātou. Fatu, māuruuru maitaʻi nō te mau parau faʻahiahia, parau ʻoaʻoa, nō te mea tei roto anaʻe iā ʻoe, e ʻite mātou i te ʻoaʻoa, te maitaʻi, e te faʻahiahia. Nō reira, ʻaita mātou hinaʻaro, haʻateʻoteʻo ia mātou i roto i te mau parau. Haʻapiʻi rā ʻoe ia mātou, tāmata mai ʻoe i tō mātou ʻāʻau, ʻia nehenehe mātou e ora atoʻa, e ʻo ʻoe, i roto i te pātireia mure ʻore. Nō reira, māuruuru maitaʻi nō te tātarahapa, māuruuru maitaʻi nō te fāʻiraʻa hara, taui ʻoe i tō mātou ʻāʻau i teie mahana. Mau feiā atoʻa e faʻaroʻo mai nei, tae noa atu i tō mātou mau ʻutuāfare tātaʻitahi, ʻia riro ā tā ʻoe nei parau ei tūramaraʻa i tō mātou haereʻa, i teie nei, e a muri noa atu. ʻĀmene. ʻĀmene.